¿Sabían ustedes que los osos roncan? Duermen durante el frío. Pero mientras está dormido, ronca. Y ronca sin parar. Está completamente dormido. Mientras el oso duerme, vamos a leer el libro que se llama El oso ronca sin parar. Cada que tú escuches ronca, tú, dices, ¿ok? Decimos, y el oso ronca. Otra vez, el oso ronca. Muy bien, sin parar. Shh, no queremos que el oso despierte. ¿Hace calor o hace frío? Frío. Y el oso ronca sin parar. Su autor es Carmen Wilson. En su cueva, en el bosque, es invierno otra vez. Se protege del gran frío un granoso café. Con sus ojos bien cerrados, se enrolla como bolita, así como bolita. Duerme toda la noche. ¡Ay! Duerme todo el día. El viento ruge. La noche cruje. Y el oso ronca. Muy bien. Y ronca sin parar. Aquí viene un ratoncito. Patatín, patatán. En busca del refugio en la helada invernal. El ratón chino. ¡Ay, squeeze, squeeze, squeeze! ¡Ay, qué frío! ¡Qué oscuro! ¡Qué horror! Voy a hacer una fogata para entrar en calor. El fuego prende y crepita. Y el viento todo lo agita. ¿Qué hace el oso? El oso ronca sin parar. Dos grandes ojos brillantes husmean la entrada. El ratón ve a la liebre que está buscando morada. ¡Hola, ratón! Dice la liebre. ¡Qué gusto volver a verte! Pero en eso el ratón dice: vamos a hacer palomitas y ayúdame y bebamos té. Palomitas. ¿A quién le gustan las palomitas? A mí me gustan las palomitas. ¿Te gustan las palomitas? A mí sí. A sorbitos bebe el ratón. Sorbitos. Mientras la liebre eructa un montón. ¡Qué educación! ¿Y el oso qué hace? Ronca sin parar. Un tejón con hambre y frío, olfateando los encuentra. ¡Qué olor tan delicioso! ¿Quieren compartir su mesa? Aquí traigo algunas nueces, dice el señor tejón. Las estaba reservando para una gran ocasión. Todos gruñen y relamen. ¡Ñam, ñam, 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 ñam! ¡Chop, chop, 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 chop! ¡Crunch, crunch, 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 crunch! ¿Y qué hace el oso? Ronca sin parar. Por tierra viene el topo y la rata de campo, y por aire llega el cuervo y el gorrión pechiblanco. Don Topo exclama: ¡vaya noche! ¡Ay, qué frío! Dice el gorrión. Así todos se amontonan, hágame espacio, en un rincón. Y silban, y trinan, y chorlan, y chillan. ¿Y qué hace el oso? Ronca sin parar. En su cueva en el bosque, el gran oso café hiberna. Y no asiste a la fiesta por su siesta eterna.
La liebre atiza el fuego. El ratón condimenta el ragú. Un poco de pimienta. ¡Oh! ¡Pimienta! Cuando hueles la pimienta, estornudas un poco de pimienta y el oso hace... ¡Oh! El oso despertó. Déjame despertar a este oso. El oso hace... ¡Chu! Mira nada más cómo están los animales. Tan tremendo fue el estornudo que el grupo se quedó mudo. El oso ya no ronca. No, ya no. Ahora el oso se despierta. El oso ruge. Y todo cruje. El oso bufa. El oso brama. Y el oso exclama. ¡Ay! ¿El oso se ve feliz? No. El oso se ve enojado. ¡Enojado! Y todos dicen, correr! En eso, ¿qué pasa con el oso? El oso ya no está enojado. Ahora el oso está triste. Y el oso llora. La cueva es mía. Y han aprovechado mi fiesta para comer y divertirse y no compartir su fiesta. El oso solloza, el oso berrea, gime fuerte y lloriquea. ¡Vaya que se molesta! ¡Pobrecito oso! Pero siempre hay amigos, ¿verdad? Siempre hay amigos que nos hacen sentir mejor. Entonces viene el ratón, que tiene muy buen corazón. Sube y el ratón chilla. ¡Ay, tranquilo! No pasa nada, ya verás. Voy a hacer palomitas. ¡Pop, pop, pop, pop! Y nuestro té compartirás. ¿Y el oso ahora está enojado? No. ¿Está llorando? No. ¿Ahora el oso está feliz? Sí, ahora el oso está feliz, es verdad. ¡Oh! Mira, ahora el oso que está feliz. El oso come. El oso bebe té. Y suspira de placer. Los divierte con historias casi hasta el amanecer. Uno que otro chiste por ahí. Cuando el sol se levanta para un nuevo día alumbrar, el oso ya no duerme. Pero sus amigos roncan y roncan sin parar. Y el oso dice, ¿qué pasó? Se siente triste ahora. Dime, Sophie. We've read that book before. ¿Lo leíste en inglés o en español? Inglés. En inglés. Bueno, pues es una buena oportunidad ahora de leerlo. Inglés y español. En inglés y en español. Ahora lo vamos a hacer en español. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. ¡Oh! ¿Quién está roncando? Arriba los colores, abajo los colores, arriba los colores.